Hola familia, soy India y estoy muy feliz de anunciaros que ya está disponible Caviar en Spotify. ¿Y cómo suena? Pensaste que te iba a esperar, pero estás tan equivocado. Yo me fui desde hace rato, cuando has visto que el caviar lo sirvan de segundo plato. Te di la oportunidad y tú no la aprovechaste. Te quedó grande el zapato, te tomé por un gran hombre y solo eres un chamaco. Te creíste muy león y no eres más que un gato.